Тата тата мӗн калану, асӑнмелли япаласем нумай ӗнтӗ. Чӑнах та вӑл хӑй чухӑнче Хусанкапа вӑл питӗ туслӑ ҫын пулнӑ. Вот ҫав Петӗр Хусанкай темӗн кӑшкаласа парса тӑрӑшнӑ. Да. Унӑн портретне вӑл ҫырнӑ. Хусанкай ун патне мастерскойне, мастерской Моисей Спиридоновичӑн Константин Иванов урамӗнче вырнаҫнӑ пулнӑ. Унта Петр Петрович ҫӳренӗ, йӗркеллӗ ҫӳренӗ, тепӗр чухне хӑйӗн арӑмӗпе Вера Кузьминичнӑпа пӗрле вӗсем пынӑ. Вара вӗренсе ҫакӑн пек портрета ҫырса пӗтернӗ хыҫҫӑн ҫак кӗнекене вӑл парнелет, «Тӑван сӑвӑсем» ятлӑ кӗнеке унтан куратпӑр. Ҫакӑн ҫине вара Хусанкай ҫырса хӑварнисем пур. Эп ӑна сире кӑтартма та пултаратӑп. Ҫакӑн пек портрет ҫырас умӗн тухнӑ как раз кӗнеке пулнӑ. Ну, кӗнекене илет те вара Хусанка Моисей Спиридонович парад аллине тыттарать. Давай, тор, Петр Петрович тесе вара туса пӗтернӗ хыҫҫӑн кунта вӑл Петр Петрович вара ҫырса хӑварать. Ҫакӑн пек. Кунта вӑл ҫырать ҫапла. Хисеплӗ Моисей Спиридонович Спиридонова ӗмӗрлӗх илем ӑстине чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ, унӑн наци генийӗ ҫутӑран та ҫутӑ пултӑр. П. Хусанкай августӑн 11-мӗшӗ, 55-мӗш ҫул, Шупашкар. Портрет ҫырса пӗтернӗ кун 14 сехет. А, кӑнтӑрла иртсен. Кӑнтӑрла иртсен. Ну, портретна питӗ килӗшнӗ. Ҫавӑнпа хаваслансах хӑй вӑхӑтӗнче ведь Хусанкай Моисеев Спиридонович хаваса мӗнле сӑвӑ та ҫырнӑ. И Спиридон Чӑваш халӑх поэчӗ ведь пирӗнтен маларах уйрӑлса кайрӗ. Спиридонов патӑрсассӑн. Вара ун патне Спиридонов каять, больницӑна каять ӗнтӗ. Каять вӗсем ӗнтӗ ҫав ӗнтӗ Андреева министр культуры ҫумӗ пулнӑ. Вӗсем пӗрле каяҫ. Палатӑра тӗл пулаҫ, калаҫаҫ, мӗн тӑваҫ. Хусанкай уже тӑраймасть. Вот. Вара Моисей Спиридонович ӑна не калать, итлетӗн, Петр Петрович, пӗрре ҫырнӑ вӑхӑтсене ас илет, тет. Вот пӗрре ҫырнӑ чухне сирӗн ҫав ҫамкана, ҫамкана лайӑхрах ӳкерес тесе тӑрӑшӑм тет. А вара Петр Петрович ӑна ӗнтӗ кулса калать. Ҫав ӗнтӗ пуҫӗ ҫине кӑтартса, значит, кунта мӗн те пулса пур тесе, значит, там что-то есть тесе ҫавӑн пек кулса юлнисем ҫинчен те вара Моисей Спиридон ҫак кӗнекере аса илнӗ. Вӑл калать ӗнтӗ, чӑнах та, пирӗн вот наци поэчӗ питӗ час уйрӑлса кайни пирки питӗ кулянса вара ҫырать Моисей Спиридонович ҫак кӗнекере. Чӑнах та ҫапла пулнӑ. Вӗсем ҫинчен те ӗнтӗ самай отчетсем те ҫыртӑм тес пулать. Ҫак портрета мӗнле ӳкернӗ, кам пулӑшнӑ, тата ыттисем те ӗнтӗ. Вӗсем ӗнтӗ Спиридонов вӑл чаплӑ калӑмсенче портрет ҫырнӑ. Пейзажсем те ҫырнӑ. Унӑн пейзажӗсем чӑваш тавралӑхпа ҫыхӑннӑ. Анлӑ Атӑл, тата ӗнтӗ хула сӑнӗсем, Шупашкар, Ульяновск тата Ленинград сӑнӗсем унта. Ленинградри Ленинград ҫумӗнчи хуласем пирки. Кунта татах Кавказра вӑл ӳкернӗ, Крымра нумай пулнӑ. А вӑл Крыма, Одессӑна кайса ҫӳренӗ пулнӑ хӑй ывӑнчӗ. Мӗншӗн часах? 1922 ҫулта унӑн куҫӗ япӑх курма пуҫлать. Кровоизлияние пулать. Глаукома пуҫланса кайнӑ. Ҫав сулахи куҫра. А мӗншӗн вӑл питӗ пӑшӑрханнӑ пирки 22 ҫулта Спиридонов ҫыру илет. Кӗҫӗн ывӑлӗ Виктор вӑрҫӑра вилнӗ. Хыпар илет те питӗ хумханса кулянни пирки ҫак куҫпа вӑл аптрать вара. Ҫав куҫа тӳрлетме каярахпа вӑл ҫӳрет, мӗн Одессӑна каять, унта куҫа сиплекен института, ҫав Филатов ертсе пыракан института вӑл вара тӑтӑшах кайса ҫӳрет. Ну, а пушӑ вӑхӑтра ҫавах вара ӳкерет те. Вот. Тӗрлӗ тӗслӗ пейзажсем килет. Кунта вӗсем ҫакӑнса тӑраҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри вӑл ятлӑ Одесса тинӗс хумисем ятлӑ япала. Тепри пейзаж, ҫакӑнти сӑртлӑ пейзаж. Хура тинӗс хиртепи тата кунта ҫакӑнса тӑрать. Хура тинӗс ӗнтӗ хӗвел тухать. То есть а ҫак ӗнтӗ хура тинӗс хирӗпе ҫӳремешкӗн вара ӑна пӗрле вӗсем ҫӳренӗ хӑйӗн мӑнукӗпелен. Елла ятлӑ мӑнукӗпелен. Питӗ хитре портрет вара вӑл ҫырса хӑварнӑ 58-мӗш ҫулта. Здесь еще ӗнтӗ куҫ, куҫра, куҫа операци тунӑ хыҫҫӑн унӑн йывӑр йӑтма май пулман. Тютниксем вӗсем ӗнтӗ, ҫуллӑ сырӑсем вӗсем йывӑртарах та ӗнтӗ, вара йӑлтӑ пӗтӗм ҫӗртех вара ӑна унпа пӗрле ҫӳренӗ, тепӗр чухне вара аслӑ хӗрӗ те ҫӳренӗ, Татьяна Моисеевна. Уйрӑмах Ленинградра, ҫав Ленинградри урамсене ӳкернӗ чухне. Унта Петропавловка крепоҫӗ ӗнтӗ, Петӗр патшан мӗне палӑкне ӳкернӗ ӗҫсем халь те вӗсем упранаҫҫӗ. Вӗсем тӳрӗрен тунӑ япаласем. Ну, ҫитрӗ те пуль ӗнтӗ. Сувар редакторӗ Малышев тата илсе пӑрахнӑ. Цвет и краски цвета сульфан. Вы знаете, да, что такое сульфан? Головная повязка, которая двумя концами такие были насыщены. Это тканые Мы смотрели эскизы Мышева. Здесь мы видим уже настроение невесты, которое надо взять в жены. И, конечно, причем нарядные украшения свадебные, то есть это она не могла снять это. То есть какие-то каждая девушка готовила себе такие украшения. Кроме серебряных монет мы видим здесь бисер, и, который укладывался. Потом здесь, конечно, замечательная работа. Посмотрите, вот вы как художник должны почувствовать, да, как там более насыщенные. И элементы этого, конечно, входят, но в основном для характерна резьба геометрическая. Ну и это все еще тем днем, когда ездили, все так существовало. Вот, это еще два существовало. Да, да.